Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Sonamura thanani police tei TSR bahinini thansa twidulmung bai Kalapania Rajbari amchaini khoroksa borokni nogo raid khlaiwi kainwichi drum bisingo mankha 1097 kg siddi kwran. Hatio aboni hati dor 35 lakh hai wngano hwnwi sakha Sonamura thanani police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Hasteo salbrumno thakliya phekmungni baniya khlainairok romjakmani eba manwi khwnwi romjakmani koktwma kasui phaimani salbrumno manjagwi dorbarnago tisajak tongo, phiyaba baniya khlainairokni bangmari teibo kwbang wngmani nukjakha. Abai kheno haino hai sidi baniya khlainairokno romnani bagwi habao ongkhorwi kaham manmari mankha Sonamura thanani police. Patimungno twi Sonamura thanani police sagwi khwnarokha borokni thanao kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani hwnwi. Kalapania kami ponchayatni Rajbari amchaio tongnai thwi thangjak Siddikur Rehmanni nogo kwbangma marini siddi kwran tongo hwnwi. Abai patimungni koktwma mankheno Sonamura thanani police tei TSR bahinini thansa luaji jakma bai raid khlaiwi mankha kainwichi drum kupulung siddi kwran ha bisingo phobjak. A kainwichi drum bisingo mankha 1097 kg siddi kwran. Hatio aboni hati dor 35 lakh hai wngano hwnwi sakha police. আমাদের থানাতে একটা গোপন সূত্রে খবর আসে যে আমাদের সোনামুড়া থানা এরিয়ারই কালাপানিয়া রাজবাড়ি এরিয়াতে জয়নাল আবদিন নামে একজন ব্যক্তির বাড়িতে প্রচুর পরিমাণে, মানে, গাঞ্জা বা ক্যানাবিস লুকানো অবস্থায় আছে। এই খবরের ভিত্তিতে আমরা আমাদের থানার ইন্সপেক্টর শুভঙ্কর দেববর্মা এবং আমি এবং আমাদের অন্যান্য স্টাফদেরকে নিয়ে আমরা ওইখানে ওই বাড়িতে যাই। বাড়িতে যাওয়ার পরে বাড়িটা আমরা কর্ডন করি এবং আমাদের যে সার্চ প্রক্রিয়া অনুসারে এখানে আমরা বাড়িটা সার্চ করি এবং সার্চ করে আমরা পরপর ওনার বাড়ির কমপ্লেক্স থেকে টোটালি আমরা 20 ড্রাম গাঁজা আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হই এবং তারপর নিয়মমাফিক এবং ওই বাড়ির মালিককেও আমরা ধরতে সক্ষম হই। তারপর আমরা ওই মালগুলাকে আমরা ওইখানে ওয়েট করি। ওয়েট করার পর দেখা গেল টোটাল 20টা ড্রামের মধ্যে 1097 কেজি গাঁজা আছে, ইনক্লুডিং ড্রাম। তারপর আমরা সেগুলোকে থানাতে নিয়ে আসি এবং ওই বাড়ির যে মালিক জয়নাল আবদিন, ওনার বাবার নাম সানক লেট সিদ্দিকুর রহমান, ওনাকেও আমরা ডিটেইন করে নিয়ে আসি এবং সোনামুড়া পিএসে যথাযথ আইনগত ব্যবস্থা নেওয়া হবে, ওনাকে অ্যারেস্ট করা হবে এবং এটা as per law legal action নেওয়া হবে। Yang tei khaksa phaising patimungo romjakha Joynal Abdin no arrest khlaikha police. Aboni yagulo kaisa dorbar yago naharwi patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abai kheno phaini salobo patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhornai hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.